Aminu, ur tesɛiḍ ara ɛni tawwurt di texxamt-ik? Tella, tella tewwurt n texxamt, tella tewwurt deg uplakar, llant. Sus, ala kemm i d-iqqimen deg uxxam-agi. Ukan ulac-ikem deg uxxam-agi, d ayen iraf. Tili qala nekk d ma nettqeṣṣir en plein air. Ah oui. Ih. Wali, wali zzin am wagi. Wali d acu n ccɛer d leḥrir. D ṣṣeḥ, muqel lmatéryal. Zzin am wagi yeḥwaǧ lmatéryal. Acirurgien ur yessexdam ara annect-agi lmatéryal. Allah ibarek, Allah ibarek. Kemmini wi. Twalaḍ accaren d inox, Allah ibarek. D acu teḥwaǧeḍ ɛni ɣur-i? Ala, bɣiɣ kan ad nqeṣṣer ciṭuḥ, cedhaɣ-kem a Susu. Ih, a twalaḍ? Neɛdel lɛeqliya, kemm tettṛebbiḍ accaren, nekkini ttṛebbiɣ acebbub. Wali, wali. Twalaḍ? Ih, a Susu. Ḥwaǧeɣ-kem. Oui. Ad m-ḍelbeɣ yiwet lḥaǧa. Maɛlic? Numéro. Numéro? Ih. Numéro sebbaḍ neɣ CCP? Numéro la carte d'identité. Numéro n uqendur-nni aberkan. Win akken yesɛan lhiba. Nnaɣ Aminu. Tewwḍeḍ akk ar uqendur-nni aberkan yesɛan lhiba. Ay Aminu. Muqel. Balak ad testresiḍ, neɣ zeɛma ad txelqeḍ deg uqerruy-ik lḥaǧa, neɣ acu. Ala xaṭi. Twa tinna. Tinna, tsemma keččini. Mačči d nnivu-ines. I tbehdleḍ. Ḥaca nnivu. Amaṣu yesɛa nnivu, lɣaci akk sɛan nnivu. Nekkini d nnivu en personne. Bon, aǧǧa nemsefham. Nnivu, mačči d nnivu, nnivu. Nnivu, dagi, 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 da, da. Di lmux. Tma nettat teɣra. Teɣra aṭas. Keččini ad d-yawi Rebbi, tbehdleḍ Aminu, xaṭi. Ṣafi, diɛna tedwreḍ leqraya. Ini-d kan ḥesdeɣ-k, ur k-ttakeɣ ara nnimirus. D ayagi. Aẓaḍ am d-iniɣ, nnimirus ad t-id-awiɣ, ad t-id-awiɣ. Ad d-awiɣ le groupe sanguin-ines. Ma hwa ad d-awiɣ le bilan général. Ma d kemmini qqim dagi mceḍ tuga-nni-inem, rnu ṭṭayi accaren-nni d la quincaillerie. Tfehmeḍ? Bye. Aminu, kkes-as-d idammen-nni. Ayi, atan iruḥ lḥal, anda yella baba? A yelli, baba-m-agi nekk ur s-zmireɣ ara. Aql-i, aql-i. Atan iruḥ-d. I tura keččini deg ara ners, ad tezziḍ ad tenẓeḍ am umcic nnig lkanun. Ḥsen, acu d lmakyaj-agi? Yeɛni ar tmeɣra ad nruḥ? Ih, ar la justice, ar divorce. Allez! Wali kan ar wagi! Anda akka tcebbḥeḍ ɛni? Akkagi yaxi, yuli nnivu. Ur tettṣeḍḥim ara yis-i. Ayi, ẓriɣ lukan ad yeddu, nekk ur ttedduɣ ara, ibehdel dinna. Ihi tura ur s-ttarra iman-im. Ulac tiddi. Dagi ara teqqimeḍ ad tɛasseḍ axxam. Waf, ini-as ad dduɣ. Ugadeɣ ad k-d-iniɣ ad tedduḍ. Ugadeɣ ula nekk ad qqimeɣ. Ay Aminuc, qqim deg uxxam. Teǧǧiḍ cclaɣem pour rien. Akka dayen. Hay, allez. Yehwa-yak kan tenniḍ-as kkes-it-id. Ha, ttdibursin akk medden. Iruḥ uneffaq ad d-yas ɣur ẓẓaq, ncallah. Hi umbeɛd, yerna yir argaz iwumi-t? Aha, zwir, zwir. Aha, zwir kemmini. Lḥu. Lḥu, nniɣ-am, atan iruḥ lḥal déjà. Nekk yid-k ara d-nuɣal. Ah, yemma, tissit n wawal. Wa kuku. Wa kuku. Oh, fiya teṭṭseɣ. Qqleɣ neɛya. Kker yuli wass-a. Ad azal. 333. Acu i bɣan diɣen wigin? Allô? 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 D netta, d netta, aha, nɛam. Amek? Ah, bien sûr, sɛiɣ lweqt. Seqsi-d ɣef yiman-im, ma hwa-yam am kridi-ɣ lweqt nekkini. Pas de problème. Anwa nekkini? Nekkini d mmi-s n win akken i d-yessekcamen leqṭen di Rrus. Ibarek fik, ad kem-iɛuzz Rebbi, ṣaḥit. D'accord, d'accord. Akka, semmeḥ-iyi kan, axaṭer aql-i wwḍeɣ-d ɣer ubaraj. Mi ɛeddaɣ i ubaraj, ɛawed-iyi-d, yak akka. Déjà ur rriɣ ara même pas la ceinture. Akka, bye bye. Mazal ur tekkireḍ ara. Zad d acu ak-iniɣ? Ṭṭes arma terwiḍ iḍes. Ah, akka. Bye bye. Aǧi, wallah, walu, mačči d akken. Ini-as sɛiɣ gma ixeddem yid-i. Serreḥ-iyi.